Si alguno tiene un problema o un ruido con eso, no logra identificar, que parece que fuera polea, timing belt o algún alternador, en Volvo principalmente, veo estos problemas más en Volvo. Verifiquen siempre primero por acá, que es el oil trap o el PCV valve. La mejor forma es verificar si aquí hay vacuum o no. No debería haber vacuum aquí. Si lo hay, remuevan la tapadera y vean si fue el sonido. Eso significa que el PCV valve está mal allá. Usualmente estos solo se encuentran, usualmente encuentro esos problemas más en Volvo. En Volvo, vamos a ver cómo es este carro. Este es un 2018. Usualmente tienen estos problemas. Encuentran sonidos como de esta manera, como si fuera paja. Esto no es para mecánicos profesionales, son para los que estamos comenzando. Los que están comenzando, a veces nos perdemos con algún sonido. La mejor forma es aquí, verificar si hay sonido aquí, si hay vacuum.